Rengete chisemini go chiskuru echo chiabete chikwenekia ama chibwa maya asa matemwa yekirasi ya 12 gose KCSE asomwako eta gose KCPE asomwako eta chikenderete korikia omubaro omonene ase chiskuru chi secondary asa borke wabagoso yekirasi ya kianda gose form 1 gati ya chiskuru echo ngamone skuru secondary ya Adventista ya Borangi eyo yanyorete emini ya 8.1 ase omorokyo monene Gilbert Mbaba abereka gotabuna omubaro yo nigo oireire ogoichorana kwa baorokiwa nabo igo okoborwa kwebirasi nechinyomba choburaro bono nigaruro kubore ocha serikali goswagati na kubakonya asobwaga chibwe birasi ebyo nabo igo chinyomba choburaro asoko ine kyabuna aborokiwa banyorire chinga kinyororo asoko genderia na masomabo moriketo Josephat Amisi na manke Chingaki abana bekirasi kia kianda bagenda tukoba kweli kia na gosoa ase chiskuru secondary bono nigo omubaro omonge bwabana ogenda tukobo gwikirana ase chiskuru echo charokanete chigo karabuya na kwenekia amachibu amaya asa matemu yekirasi ya 12 ayenya tukoba gokorwa omwaka onyale tukobo gweta na machibu aye kwenekiwa omwaka oyo amatemu twakora umwaka 2023 twakorobya tukanyore mini ya 8.14 twabwata abana 47 abagenda university babaje Cyprus and ababwe bare 44 igomba tatubuka batagenda igomba skuru yakorobya so umwaka yoera n'umwaka uri ndoerete 2022 ande twabite mini ya 7.4 gati y'ekikuru ekyo ne skuru y'Adventista ya Borangi yegotoka me sub county ya Nyamache aso mwalimu omonene Gilbert Mbaba ainekire omubaro omonge bw'abana bwagenda tukoba gwikira ne skuru yo ase ekirenga yo kwegendereria se chisemi chiabo abana bakira abange sa ne skuru ase nge skuru yakorobuya igomna abana abakira abange baichoire ase bakorara kidomwe baikire bitanda ebamigerera neti ebirasi mbabwati bisaine ebirogo mbabwati nebitanda mbona tokona gusaba sabaiga lakini twaereru lakini ebitanda bakorara babire baikire none ebirogo ebirasi mbisaini ebinde mbona tokonya korosia mbisaine tubwati besebya naenda abana bange bagosoma Borangi SDA bagokinga ntokorokanda sponsorship na bana bakira bange baichoire paka bono tidomu chiabere congested birogo mbiyo birasi mbisaini paka twasire korosi temporary building abana banyagosomera ororo ingaki echecho nigo omworokyo yo monena nyareko bagakoboria serikali enene wetrase wizara yechisemi isio muwaziri asekeli machogo anyareko bagakwira egetambukiro kyabwango na kwene kiabu na chibesa chenyareko bachiko bwatu ko cyase skuru yo iryogosira obwagachi bwebirasi chinyomba choboraro naboigo kogora ebiroge birachiko bikwenekeria abana abo okogendera chisemi kwabo asenchira eria ebwenerete asobo maine no mwarimu atebire obo kongumbororo nabo tutagete gwero wishers mo especially mo empio ito innocent obiri togo koboria somo yo bogwanza na betakeire ototarire gaiga se skuru yeiga ye constituency yago Borangi SDA orore na yagendereire na kubwa mono buna bana baichoire baburirwe se bakorara agento gocha goseria bana garanto takita abana basome tugusaba abagambi baitu leaders mujumbe mo MCA na abande bonzi abagusima tokonye mochimi wangegera motokonye abana abagabanyora asabakorara agaya asabagwisiberia agaya asabagosoma agaya keregende kere congested kuruchicho kuruchi bathroom lakini nde tuatemira sitokunyara kuba manage kubabeka kuri Patrick Taseni Ndizi TV kurwa eskuru yeki Adventista ya Borangi gutoka ime sub county ya Nyamache constituency ya Bobasi county ya Kisii eliterana Josephat Amisi.